bonas. Oh, néné, kéné carané, Mé. Eh, ngip. Loh. Eh, masa kétoan dané jero mangku? Eh, ampura jero mangku, ampura. Adi maseliputan ati. Kéné nah. Ini wus, wus, yo. Oh, kan wus. Gaé sing praga. Adi sing. Lanong nano. Nano kadén cito. Apa to? Celana apa keraras? Ayo, bangun, bangun, bangun. Bangun, bangun. Ayo, Dok, tangi, Dok, ayo turu kéné, Dok. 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 Jangan semanggiang, yo. Dok. Ada. Mati lah, Dok. Mati lah. Ada, ada, ada. Mati. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Majalan, majalan, Dok. Dok ragu-ragu mati. Langsung, langsung. Mamiu. Yé. Engkén. Kok mamiut? Mami. Jadi kita lari. Bangsa Palan jadi di festival Tanah Lot jani né. Iraga ngaturang ayah bondrés lengkap pengisi Calonarang. Nggih, Iratu dané sareng sami. Sané mangkin wénten iriki ring ajeng, pang ten pocol tiang ngaturang ayah mriki kadini dadong tiang jangan mati. Sira menawi uning teluh nesti nerang jana bisa ngeliak. Ajak samilu. Terus mriki, nih, cek pak, pak, mangkin teluh. Mungkin ada bangké bangun jelek jit. Iya, hidup dah. Kesian dadong, mano ci ngundang léak, cara dia nak nyeluk sengit, Bu. Aduh, tapi sementara aman. Tadi tuh. Dadong teka mangigel di festival Tanah Lot tuh, mengambil tema Nanduk Merano, pasti aman. Buktinya sekarang endang magelandaran. Ya. Makasih, Dadong. Makanya sebagai orang tua Dadong tetap berdoa, ring Ida Betara sané malinggih ring leluhur Tanah Lot, cara gendingané, yang dadi keték Dadong ingin hidup 100 tahun lagi. Cara gendingané. Andai ku tahu. Yén tiang nawang. Bahasa Bali. Bahasa Bali harus. Pelestarian bahasa Bali sesuai dengan program pemerintah Provinsi Bali, Nangun Sat Getih Loka Bali. Andai ku tahu. Yén tiang nawang. Kapan tiba ajalku. Buin pidan kal mati. Dadong tiangé. Duh, nak Bali kok sing bisa bahasa Bali tain kambing. Kapan tiba ajalku? Ping pidan teka mating tiangé. Arep pasti mati malunan. Ula, ula. Ku akan memohon. Tiang telah karuna sida. Tuhan tolong panjangkan umur mereka semuanya. Singgih Ratu, Paduka Betara Betari sami. Inggih. Pamekas sané malinggih-malinggih riki ring luhur Tanah Lot. Sayuwakti. Aksi sembah pangubaktin panjak tamu singgih Ratu, mugi-mugi jagat dué manggihin dirgahayu, dirgayusa. Matur. Malih siki Ratu, pinunas titiang sané pinih utama wenginé mangkin Ratu. Apa to? Titiang ngelah dadong niki manten malih siki. Engkén? Mat, titiang sampun ngubuh ipun, di olas padem nyep ipun mangkin Ratu. Padem. Patut, ah. Nah, yén ci degak kén dadong, Yén. Di olas nah, bendan ja dadong mati, dadong karuna sica ring Ida Betara pang nu mitis dadi uleg. Jan ora uleg. Pang manu ni dadong ngurak-ngurak bangkén cai di sétrané. Wih, pemesan kena dong. Ah. Nah, yang begitu cang patuh masih. Engkén? Pén cang mati, biasa bendan cang karuna sica, pang cang karuna sica, nu mitis dadi siap. Ci mujiang dadi siap. Pang maan cang nyotot-nyotot uleg dadong ré roté. Di semua dadi siap, dadi uleg. Klincung, klincung, klincung. Teka raga jak telu dadi siap. Kik, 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 kik. Tol, tol, tol. Bangka nasib boy. Uleg dadong rérot. Cang mati uleg dah. Mati dah. Mati uleg dah. Kan cika dadi siap. Siap. Nah, mati ulah jaman tekén siap apa beda mitis. Dia apa? Dadi lubak. Iki lho. Dija ja siap medem sabilang peteng. Kau dadong di lubak, caplok dadong aman dadong mati. Siap eh. Mati. Mati. Ini milu-milu kan, Nyi? Oh, kalau di lubak. Nah dong, mati siap eh. Beno mitis. Siapa, Ci? Dadi cicing. Pas, Ci, kalau jadi cicing. Agat, agat, tain cicing sing nu mitis. Dija ada jadi cicing nu mitis. Nah, ibu itu cang milu dadi Betara ané paling tegeh. Betara apa? Betara Siwa, Siwa Mahadewa. Wih, Mahadewa apa jeneng cicing dangap-dangap? Nah, ci dadi Mahadewa, dadong dadi Joda Akbar. Adah. Eh, apa hubungan itu sing ada? Iya, dadong membela para wanita ibu-ibu yang setia sebagai pengefan dadong untuk menonton malam ini. Kenapa dadong sebutkan Joda Akbar? Apa? Joda Akbar itu seorang permaisuri, seorang istri yang amat bijaksana. Joda Akbar lah penyebab kejayaan Raja Taj Mahal Jalaluddin menjadi raja di raja. Filsafatnya, kekuatan laki-laki ada pada wanita. Oh, gitu. Sangkal, raga percaya apa tuh, Bu, eh? Eh, sangkal Bali percaya Sang Hyang Trisakti, dadong takon kén ci. Nggih. Siwa saktinya siapa? Dewi Parwati. Loh. Loh. Dewa Brahma saktinya siapa? Saraswati. Loh. Loh. Dewa Wisnu saktinya siapa? Banyu Pinaro. Ah. Eh, iki Banyu Pinaro. Saraswati, suud Saraswati, Banyu Pinaro. Ana somo ribak. Nyi nawang nyi tain cicing. Nu, nu ben medek kang ide. Joget anyong dan polos. Makanya jangan lecehkan wanita itu. Di mana wanita itu dilecehkan, maka wanita itu akan leceh. Iya. Hah? Apa orang ini? Di mana wanita itu dilecehkan, maka wanita itu akan leceh. Akan menemukan kehancuran. Contoh, zaman Ramayana, Dewi Sita diculik oleh Rawana, apa yang terjadi? Ini apa nih? Ada gitu? Culik. Eh, culik gitu sih maksudnya. Play banget, play banget. Bukan sakit tain cicing ya. Hancurlah negeri Alengkapura. Zaman Mahabharata, Dewi Drupadi ditelanjangi oleh Dusasana, apa yang terjadi? Oh, oh, oh. Tadi, oh. Ditelanjangi. Lalu ngene. Lalu ngene. Bengken. 100 Kurawa semua mati. Mati. Hancur. Zaman now, zaman teknologi, zaman media sosial. Luna Maya ditelanjangi oleh Ariel, apa yang terjadi? Matiang cang TV. Nggih. Ya playboy ya cang sing tajian yang kepok. Ini milu mau balik. Ceng kirim jam ini. Nah, karena lu tuh bagaikan tanah, karena tanah disebut Ibu Pertiwi, seorang wanita juga seorang ibu. Ibu. Ibu Pertiwi adalah tempat kehidupan, seorang ibu juga tempat kehidupan. Dadong metakon kén ci. Iya. Ten apa tanam celak di tanah gitu mentik. Oh. Nanam ci nyelak punyan biu né mentik mabuah apa? Biu. Sing mungkin duren, impossible. Nanam nyelak punyan poh di tanah né mentik apa? Poh sing mungkin biu, impossible. Pengantin baru sosis celak peteng né. Apa mentik? Panak lekad 1 bulan, itu hebat seorang ibu. Tapi sosis kan sing tanem uruk nak, sosisné tanem kejap, ben nancit, ben tanem. Kadang dapat kenyi, Engken. Kenyi nyoncong tanah. Ujan sing taen nyoncong tanah, ujan sing taen nyoncong tanah. Sedalam-dalam concongé tanah apa pesu? Yé. Yé. Mani nyi dadi nak luh kereng apa nyoncong kén kurang nyi apa pesu? Yé, aja maksud. Pasti yé. Tapi kan bedi-bedi. Engken. Cerik, cerik, cerik. Oh, oh. Wang, nadi, wang. Nadi pura jero mangku ngecerit entitot. Cerik, cerik, cerik. Cerik, cerik, pancen buang. Oh, nak mula cerik-cerik masa jero mangku micang kita briok, briok. Makane positif. Positif. Tema Nang Luk Merano berasal dari pikiran. Yang berpikiran positif, segala sesuatu pasti akan gunanya. Ya. Yang bu kecerita ngabuk keluwungan tirta. Turun tirta saking luhur, pemangkune menyiratan mangulenco, muncrat mumbul. Jelas, Bengklu? Sugihan, Bengklu? Nu bin bedik. Cit, cit, cit. Cerok. Milah makecerit. Hah? Apa? Cerok. Ada sih makecerit. Cit, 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 cit. Iya, di keran itu tetep cerok. Makanya memotivasi semangat. Tiap tahun tetap ada festival Tanah Lot. Lot. Dadong kan persembahkan sebuah lagu, Ridho Rhoma Menunggumu. Dijo. Ridho Rhoma Menunggumu. Dijo. Ada. Dijo yang ngoyong. Nyén. Dijo Ridho Rhoma. Gending. Barang, iya. Iya. Sekian lama aku menunggu untuk kedatanganmu. Makelo suba tiang mangentosang antuk rauh ragané. Bukan. Ujang-ujang tuh. Bang nyamur ya, cara di TV itu, Bang. Wis keras, tengkejut, dadong, selong, apa nggak feminin mau waluk, harus lembut. Lembut. Bukankah, oh. Oke. Bukankah. Meh, nganggu. Bos kerja keras ini. Keras, meh. Bukankah. Bos mesra, so nak ngepanu. Wah, keras. Keras, eh. Bukankah. Makecos di loncangé. Lanjut. Bukankah engkau telah berjanji kita jumpa di sini? Boyaké ragané sampun masemaya, iraga kacunduk iriki. Datanglah. Rauhlah. Kedatanganmu kutunggu. Kerauhan. Ah, adi misi kerauhan. Datanglah. Rauhlah. Kedatanganmu kutunggu. Kerauhan. Yang itu sih, cara rejang-rejang itu segala merunyuk rauhnya. Ya, nah, kita panggil Canging Mas. Ayo. Yo, Canging Mas, yo. Maaf, biar tidak salah sangka. No. Kenapa Dadong kok pakai butuh-butuh? No. Dadong tadi malam ngoreng urutan. Ngoreng urutan. Jang di bangkiang kadut ngelenteng bak ban leneng. Eh, Dadong liak barak, eh. Mara tumben ketemu boring nyemak-nyemak urutan. No. Cang uling nem tiban ngudiang sing man. Adi jujur gitu nih. Kena dia orangnya. Berarti, oh, nyi cewek. Nyi. Nyonyo nyi jos aja beteng. Ini mara luwung. Aduh. Cewek sempat. Ci, jangan. Mara Dadong. Mara Dadong urin jangan melecehkan. Eh, nasi ulung, nasi ulung. Eh, sini dok, tinggal kangen lah sana, ke. Eh, wanita itu harus disayang, dimanja, disanjung. Jangan sampai hal-hal yang sensitif itu ditonjolkan di depan umum. Ini baru belajar. Manis. Jangan, masa sih coba nyemak? Dadong milu. Dadong ngai-ngai. Milu-milu kan apa? Ci milu-milu. Ci milu-milu kan, Ci. Dadong otot sensitif, jangan ditonjolkan. Masa nih kene? Nih, nih, aman, nih, nih. Eh, ini malu, ini malu. Ayo, ayo, ayo. Eh, nyonyong lenteng, nyonyong lenteng. Nyonyong lenteng. Sing masalah nyonyong nih. Apa? Sing masalah nyonyong lenteng nih. Apa? Ini mula ngusah-ngusah nas kan nih. Oh, nyang ampet. Eh, nas. Yen raga dadi pragina to nah. Nak pang harus tua akting. Mula harus akting. Salo, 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 salo. Sing keto carane keras keto. Nih, akting, akting. Sing dadi nak kene, nih harus tua akting nih. Harus gigis-gigis. Sudah. Tua harus kene. Sing dadi, sing dadi kene. Eh, cang kena karma pala. Penganggon cang dinas. Keke cara ngeles. Kan nying abon nas. Oh, nenek, nenek, nenek. Eh, ngit. Duh. Eh, masa ketuan dane jero mangku. Eh, ampura jero mangku, ampura. Adi mesti liputan ngati. Kene nah. Eh, kan? Acara ben mani itu cancel nah. Eh, ngit. Lihat kelajak cang. Eh, Ci. Eh, ngit, sampai ngit, mungit, Bang, reuni Desa Rai tahun 70. Désa Raya Arjomwangi ané bidan to ba mati. Ba mati. Ba nu mitis dadi nak Jawa. Dadi. Ah, betul kan ini. Kan, Bang. Aléa. Dongé nyaluk, Rai. Nyaluk Galungan. Nyaluk, nak mula ngajak penari gelem. Nak dong ngajak penari gelem nih. Gelem kéngkén. Terus sing ngomong-ngomong mendep dén. Sing ngajak pasangan. Sing gelem. Man. Makin mati. Eh, ci macam-macam nah. No. Jelék-jelék kéné né penyanyi top. Nah. Penyanyi top. Perlu bukti? Kéngkén, coba buktiang. Tampilkan kemampuanmu. Tabanan yang aman dan prestasi. Meskipun dia tidak tutup mulut, tapi prestasinya luar biasa. Oh. Prestasi apa, Gen? Itunya pinan gending. Heeh, Mbok, selain inan gending, apa, Bé? Ini gending lu boleh buktikan. Nah, buktikan, buktikan. Iya, iya. Ah, coba buktikan, ané semangat. Sekarang penyanyi nih. Ané orin cang tugas ibi to orin cang. Ibidan to sing tugas ibi. Awas. Lagu semangat. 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 Apa judulnya? Hah? Apa judulnya apa? Judulnya? Ayo. Bali Rock United. Ah, apa? Eh. Eh, Bang, Bang, Bang. Eh, Bali Rock United. Ada, ada, kena, ada. Rock Bali United. Hilang bocah teka lungkung nih. Dengan, kene, dengan, coba buktikan. Eh, dengan, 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 dengan. Siapa yang bungut cainé, dengan? Nah, nah, coba keningan. Nah, becik-becik nang ngomong gitu. Nah, kadang dingeh, kadang makalu, gitu, bener. Coba, coba, tes. Do, do pedih, do pedih, Meng. Ané cén madan Bali Rock United. Kéngkén, oh. Eh, Bali Rock United. Ci, ci pasti, ci megalih, Adi, ci, ci. Rock United. Nyi, nyi. Oh, oh, nyi. Pasti, pasti nyi bekas kiper, loh. Oh. Adi kata. Baju ciu. Baju kiper. Eh, Balang Sangit. Bali Rock United sepak bola, ini pemainnya Lili Gundi itu. Bali. Eh, Bali Rock Alternatif. Bali Rock Alternatif. Apa? Ayo. Apal, apal. Apal, semangat, ya. Semangat. Kiper. Belum. Belum, nah, udah. Itu penyanyi. Wéh, bangun, bangun. Wéh, udah nyi pules. Eh, bangsat, nyi. Wéh, nyi udah pules, ah? Nyi udah milu pules. Konyang pules, ah? Si, yang jangan pendel, pental, pendel bungkak, pental, pendel bungkak. Nyi, nyi mendel. Tidak, Cang. Makanya tidak bisa hidup itu sendiri. Sendiri. Perlu kebersamaan. Ya. Persatuan itu yang membuat kokoh kekuatan kita di Kabupaten Tabanan. Tabanan. 10 kecamatan tetap bersatu. Bagaimanapun juga. Tanah ada malu nyaman ci mati sih. Bagaimanapun juga tetap Tabanan melalui Festival Tanah Lot menjadi satu destinasi pariwisata dunia yang sudah terkenal di mancanegara. Selamat untuk semuanya, kita saksikan pertunjukan selanjutnya, ada penyanyi biasa. Iya, titiang dari Sanggar Canging Mas. Titiang saking Sekar Bondres Dado Reron. Sinabanda Parama Santi. Om Santi, Santi, Santi. Om.